Non het jong neli Facebook open pen het. Sitame ignore lason neli kapare nangkok alamthe abang pulote. Alangli kipudam pulote, komat alamthe pulote, mate late matar nami keplangtang arloso, mate Rose Teron Milikpi alamthe si alangli kachethan damji pusi kabor-i. Sitame neli laso along neli lam voidunpo. Laso video calling kachingki alamthe pulote bang Sikjit Teme alamthe kachingki damsi alangli ta video calling mate rat athengno along mate social media along kapangdak alamthe lo. Sitame alangli kopilo dak kekhang nangji. Kopi pulo alangli dak kekhang ni mate alangli tong hadak Longki Timung along kacherapdun ma pusi so arloso aphan neli lam voidun thu nangkokpo. Sitame mathadam-etlo pulote alangli ta sapso adai dodunkok ma pusi neli esing hidoban pen klardak pen rat atum aphan than pachinithu. Hala arnam keplangtang arloso mate Rosmi Teron Milikpi alangli abang social media along pangdaklo. Mate alangli abangke so arloso Terangpi pusi dak amen chetok ne amen man detail ne dak screen along nangpaklangpo. Alangli dak kipu abangke paklangri, please paklangri pu. Laso video along abangke majok le theklong tame alangli asopo mate alangli arleng asarong le theklong ta chok, laso alam ke thangta problem ave. Mate laso arloson kopisi nangli kipuji ma, nanglitum le rat tole munthi no lang-ik chom si nang so arloso. Non het jong neli Facebook open pen hedi neli la status kethekdun long hevela Rongchechopi pulo ne kopilo ne, hala dak ketok do, a videos live recording pu ta dolang pu. Lasi laso videos abang please pen upload ik-edetji aphansi neli choningrilo lapen. Lasi nanglitum thek palonglo, laso arloso alam nanglitum kopisi alam kiripji ma, nanglitum arideng si dolo. Sitame munthi damlo pulote, laso arloso Longki Timung along sapso kacherap kachetudun ma dokok ma pusi neli esing hidobar pen sodak pen alangliphan pinrem mate rat atum lo klardak pen so video nangvanpi. Mathadamlo te alangli kopi pulo, please pen laso video abang share ik-edetnon pu alangli kekham khedun nangji, kekhang nangji alamthe abang nanglitum klardak pen alam arjulonglo bo. Pulote alangli jongsi kekhang dun pulote, kekham khedunlo, kekhang dun pulote alangli ta dai dunkoklo ma pusi munthi dam memelo. Ante alangliphan arju damthu memelo. Lake nanglitum arideng si laso alamthe abang dolo. Nanglitum le kang karju aphan ready non. Chino bo. Lasi neli video vanpilo. Lapen next a video along chethan nangpilo nang esing hidobar pen. Lasi kaike tame neli mathadamlo. Nanglitum jongsi lasi puthot angdeng kevangthu alamthe abangke Rosmi Teronpi. Lasi puthot angdeng kevangthuji alamthe abangke Rosmi Teronpi alamthe si pini chethan nang chemon nangji. Rosmi Teronpi kachethan nang alam ateng pulote ning sodung. Neli matha. Ning sodung alamthe mane rengtik ahut abangke alangli pu an ne chenek hololo. Di komat abang pulo pulote januar pusi nangkokpo. Habit kedo amonit aphan pulote januar mate Longki Timung. Longki Timung aphan isi pinrem alamthe pulote Longki Timung ke chainong lapen phak lapen methan, angjirpi lapen alake apunu asopi aphanta lake jek chelo. Mate apai apu aphanta chechinilo pulote kopi pulo. Pulote lake methan, methan atum ke api apo ave lake, de angjir ave. Lason thakthak mene alang jongsi kacheraiji pulote api apo alam kopilo charju nangji ke. Apai tong kethe ma, apo tong kethe ma, pet api soso si kethe. Apo apai le kethe li, apo apai ke to. Bihek panang patheng padinglo pute kechokche along ke apo apai abe ke chedun nangnelo. Lason thakthak tame, arje kelang mesen arloso a-ok chedet pute lake, komatlo pute Longki Timung helo. Lapang ke chainong aso pule li pudet ta inone. Tangte me alangli Rosmi Teron Milikpi alamthe tame arju chom si nanglitum. Ne abita te nang ko-an ma laso arom lo, korjang chevan papa chevan nang. Nephan laso paleng along, laso paleng along, ne reng angse angse nang pame. Nephan ko-an nangkeklem, nangkeklem. Lasi jasemet pet, laso alamthe neli nangtum arju ponanglo, lasi. Ko-an ahok ahok ke klardak pen neliphan, eseng hi dobar pen message song pino. Sitame mathadamlo pute, Laso alam abangke ahok lapen chekokdet asonsi mandet ason. Sitame mathalamlo pute Longki Timung jongsi ok chodet pen jongsi laphan nonsi pajokpong pulote mo ephrang teme netum asunggir mate madu asunggir teme lake lason a-ot langno mate lason avur langno abang alangli choklem lang pusi neli S Singhi Rupar pen sutak pen mate rat aphan klardak pen nangpachinilo. Mathadamlo pute alangliphan phere meme mate hi-i puke reality theklongle lang. Sitame ahokpet ke theklong ne Longki Timung akur pupelo chainong, Longki Timung chainong aphan abangke klardak pen theklonglo. A-ot langno lapen monit aphan paphere meme ason a-ok chodet ingnut a-osupi aphan a-ok chodet pute, anut prek kalilo lake jontu janovar, jontu janovar lake malo pute Longki Timung RSS pusi pu nang. Nangtum klardak pen nangvanpilo kopisi nangtum decision en ma nangtum atheng adai tolo lake. Puthot nangdeng damthu philo nang. Si kejutsi along pusitame chethan amphit nang. Kejutsi along kevangthuji pu abangke sarpimar lapen sarmar lapen risomar lapen okorjang. Okorjang pu alamthe abangke sarmar abangke okorjang vandet lapen risomar abangke sarpimar vantang te laso alam ta confuse meme. Mathadamlo pute laso alam abang nangtum rat atum kopisi kamunthi damji. Kechokche abangke arloso areng kapaso abang pinso pulote chokche ke banghini po. Banghini jongsi lam chetonte pute hala sarpimar lapen risomar ta kosonsi lamthe chingki chethan thekji. Lapen sarpimar lapen korjang atum ta kosonsi chepenkhat thekji. Kechokche pulote sarpimar lapen risomar lapen sarmar lapen risomar atum ta ingnang chomsi, ingnam chongsi, ingnang chomsi latum aphan ahokpet akangsai abang pinso ta haladak apham along cheposaiji pu chinidet. Lason thakthak teme kechokche ke arloso dolo, arloso an otvet nai pinso an ta non ke theng kechok abang aron re eson lang-ik chomsi nang ilitum. Pondet nangpu-an si dia nehem nangkok ba nehem. Si jasemet pet nanglitum mathadamlo, thekdam longlo, lasi kopisi nangtum kangsaiji ma nanglitum arideng si dolo. Munthi damlo pute so arloso ta kechokche ke 100% ke dovek. Sitame non ason ke ar pinso aphan ne vet lapen pinso aphan berhet puke akan kimhir ver rup ber ramlam abang heno. Kangsai abang kenangsot. Kechokche along abangke so arloso along ta abi do nangne. So arloso along ta ajo abangke ahir ingtangrak adap abangke domjoi. Pulote nanglitum ladak le muthu mo kechokche ke so arloso along dopo. Lasi neli S Singhi Rupar pen kachiningri pu abangke non ne pu aphrang pen abangke so arloso lapen sarpimar lapen okorjang lapen sarmar lapen risomar aphan ta kekhang nonai kenangsot. Lale pulote ilitum alongri teme inong ingthang abang dokokji pusi neli S Singhi Rupar pen sodak pen pachiningri pensi pini alamthe mate ripon-ik chelo pen next lecture hong nai. Bye bye, kardom, namaste.